faʻanuiaraʻa rahi terā, e hia matahiti te ʻaro noa ra, te mau tāʻatiraʻa, e te mau taʻata o te fenua ʻia ʻore roa te tāʻotiʻaraʻa nō te parau i hea nei, tā tātou e parau noa nei, milice verte. E manuia rā, e ʻoaʻoa rā taʻa ʻē terā. Terā ua tuatāpapahia te ʻōpuaraʻa ture mōrae i teie poʻipoʻi nei, e te mau tiʻa nō te pū mātutu tiʻarau e mataʻu nō te feiā tairohia i te maʻi māriri ʻaitaʻata, maoti te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī, ʻōpuaraʻa ture paʻepaʻehia e te iriti ture Arbelo, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. Mai te ʻāvaʻe tetepa tō Sébastien Lecornu ʻia moʻa i teie tiʻaraʻa faʻatere hau nui mātāmua nō Farāni, i teie mahana e riro ā tāna faʻatereraʻa i te taʻahuri, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau e fāriʻi mai tātou iā Nicole Sanquer, iriti ture nō Pōrīnetia Farāni, ʻoia tā tātou manihini i roto i teie veʻa. I muri mai hōʻē hepetoma tāmāraʻa, ʻua matara te mātete Māpuru a Paraita, e taime ʻoaʻoaraʻa teie nō te feiā hoʻo māʻa, rimaʻī e tiare tei hoʻi i niʻa i tā rātou vāhi raveraʻa ʻohipa, tā tātou ia e hiʻo mai te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Terā hoa here mā nō nā poro e hau te fenua, ʻa fāriʻi mai i te manaʻo, i te tāpaʻo nō te aroha, nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, e nō te iritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō mahana pae nei, i teie poʻipoʻi nei, ʻua tuatāpapa te fare Raumaire i te ʻōpuaraʻa faʻaravaʻiraʻa i te ture Morin, nō te feiā tairohia i te maʻi māriri ʻaitaʻata, maoti te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī tei ravehia i Moruroa e Fangataufa, ʻōpuaraʻa ture tei paʻepaʻehia e te iriti ture ra e Mereana Reid Arbelo, tei haʻamāuruuruhia i te tāʻatiraʻa 193, teie mai te mau haʻapāpūraʻa a Jean Tinorua e ʻo Vaimiti Erlo. I muri mai te mau mero nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi inanahi nei, tei mua i te mau tiʻa nō te ʻāpoʻoraʻa mātutu tiʻarau e mataʻu nō te fenua nei, tō te tepute Mereana Reid Arbelo, vauvauraʻa i tāna ʻōpuaraʻa ture, ʻia tauturu pāpūhia te feiā tei roʻohia i te maʻi, nā roto i te viʻiviʻi ʻātōmī. I rotopū ia rātou te feiā maʻi, te fare turutaʻa, tae noa atu te mau tāʻatiraʻa pātoʻi ʻātōmī. Manuia rā rahi terā, e hia matahiti te ʻaro noa ra, te mau tāʻatiraʻa, e te mau taʻata o te fenua ʻia ʻore roa te tāʻotiʻaraʻa nō te parau i hea nei, tā tātou e parau noa nei, milice verte. E manuia rā, e ʻoaʻoa rā taʻa ʻē terā. Te mea tā mātou i tūraʻi pāpū ʻoia hoʻi, ʻia ʻite atoʻahia te parau nō te mau māmā, e tae noa atu te mau tamariʻi, tei roʻo atoʻahia i te ʻati, nō te mea te rahiraʻa o te mau rave ʻohipa i Moruroa, mau rā tāne anaʻe. E teie nei, tē ʻitehia rātou, rātou parau, ʻo tā mātou atoʻa ia e māuruuru nei. 45 mau faʻaueraʻa o tei matara mai, nā roto i te mau tītorotororaʻa i ravehia mai te matahiti 2024 ra. Te faʻaoreraʻa i te ʻōtiʻa viʻiviʻi ei milice verte, te faʻaʻanoraʻa i te tāpura o te mau maʻi ʻātōmī, ʻaore ia, te mau haʻamāuʻaraʻa amohia i te fare turutaʻa, nō te rapaʻauraʻa i te feiā maʻi. ʻŌpuaraʻa ture, niuhia i niʻa i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī i ravehia i roto i te ʻaore, mai te matahiti 66 ra, tae atu i te matahiti 74 ra. Tō mātou noa peʻapeʻa nō te mau taʻata e fānauhia muri noa mai te matahiti 74. E aha atu ra te parau nō tō rātou maʻi, mai te mau tamariʻi fānau ʻāpī tae atu i te feiā paʻari. I terā te tahi peʻapeʻa manaʻonaʻoraʻa tā mātou e hinaʻaro e vavau teie mahana i te député. La loi Morin, dans I roto i te ture Morin tae mai ai teie mahana, ʻaita te mau puʻe parau o te feiā i maʻihia i roto i te mau tāmatamataraʻa ʻātōmī i ravehia i raro i te fenua. Te auraʻa i te matahiti 1975 ra, ʻua manuia. ʻAita vau e hinaʻaro e haʻamoemoeā i te taʻata mā te parau ē, ʻoutou pāʻatoʻa tē tauturuhia. E i te pae hopeʻa, ʻaita roa atu. Dans les faits, ça ne l'est pas. Te tātarahapa te hau farāni, te parau nō te mau maʻi tuatau, te tahi atoʻa mau faʻaraveraʻa ture o tē faʻaineinehia. I te 21 nō tēnuare, te ʻōpuaraʻa ture, i te tuatāpapahia i roto i te tōmite roto a te nuʻu, hou ʻa tuʻuhia atu ai, i roto i te putuputuraʻa a te ʻāpoʻoraʻa o te mau iriti ture, i te 27 nō tēnuare. Terā, e hau tātou ʻa fāriʻi mai ai tā tātou nei manihini, ʻua ani te faʻatere hau nui mātāmua ʻo Sébastien Lecornu i tōna faʻatere hau roto ʻia faʻanaho mai ʻoia i te hōʻē tārena nō te faʻaineine i te mau māʻitiraʻa iriti ture, inaha e riro tōna faʻatereraʻa i te taʻahuri i teie hepetoma i muri nei. Mai te peu e taʻahuri te faʻatereraʻa, e hoʻi ā tātou i roto i te mau māʻitiraʻa iriti ture, ʻōpuaraʻa paʻepaʻehia e te pupu La France Insoumise e te Rassemblement National i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, e nō te tuatāpaparaʻa i teie tumu parau e fāriʻi mai tātou iā Nicole Sanquer, iriti ture nō Pōrīnetia Farāni. Nicole, ʻia ora na i teie matahiti ʻāpī. ʻIa ora na Manutahi, e tō Pōrīnetia Farāni, ʻia ora na, ʻia ʻoaʻoa, ʻia maitaʻi i teie matahiti ʻāpī. ʻUa faʻaroʻo iho nei tāua, e riro ā te faʻatereraʻa a Sébastien Lecornu i te taʻahuri i teie hepetoma i muri nei. ʻO ʻoe e pārahi nei i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, e aha e fifihia ana tātou tō Pōrīnetia? E, māuruuru nō teie aniraʻa, ʻaita ʻo Pōrīnetia e ō i roto i te fifi, nō te mea ʻua faʻaroʻo mātou i te tōmitera teitei, tē vai ra hoʻi terā mau faʻaotiraʻa a Farāni nō Pōrīnetia Farāni. Terā rā, teie faʻatāhuriraʻa, ʻua ʻite tātou teie nei, e tuatāpapa mātou teie tāpura faufaʻa ʻāpī. E taime faʻahou, e ʻere e Farāni, e ʻere Farāni hōʻē tāpura faufaʻa pāpū maitaʻi nō te faʻahotu Farāni. E ʻōpuaraʻa teie nō roto mai te pupu LFI e te RN. ʻUa ʻite atoʻa ra tāua iā rāua e piti, eʻita atoʻa e manuia rahi roa teie ʻōpuaraʻa faʻatāhuri, nō te mea eʻita e naeʻahia iā rāua te pae rahi o te ʻāpoʻoraʻa iriti ture. E, parau mau terā, e teie nei i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, tē vai ra te mau tuatāpapa parau nā roto i te mau pupu, i roto i te ʻāpoʻoraʻa iriti ture, nō te pātoʻi terā faʻatāhuriraʻa. E pēnei anaʻe, ʻaita paha e teie faʻatāhuriraʻa e manuia. ʻUa ʻite atoʻa ra tāua e mai te mea e taʻahuri teie faʻatereraʻa, e hoʻi ā tātou i roto i te mau māʻitiraʻa. E tūʻati noa i te mau māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Iā ʻoe iho, ʻua ineine ʻoe nō te horo faʻahou, roto i te mau māʻitiraʻa, mai te peu noa atu e taʻahuri teie faʻatereraʻa? E fāriʻi vau terā parau tā Lecornu, terā parau te māʻiti faʻahou, nō te mea e ʻere mea ʻōhie nō mātou te mau iriti ture, nō te faʻanuʻu tā mātou, te māʻitiraʻa o te mau ture. ʻUa ʻite ʻoe terā ture nō te tāpura faufaʻa, e maumau, nō? E mau, e ʻaita te ʻāpoʻoraʻa iriti ture e nehenehe e māʻiti, nō te mea ʻaita e pae rahi, e ʻere pae rahi i roto te ʻāpoʻoraʻa iriti ture. E nōʻu, i roto tāʻu hiʻoraʻa, mea maitaʻi e haparari terā, e hoʻi faʻahou i te māʻitiraʻa. Mai te mea e hoʻi noa atu tātou i roto i te mau māʻitiraʻa, e tāpiri ana ia i te mau pupu autonomie mai teie paepae ʻāmui tātou, tei hea roa tōna parau i teie mahana? E, mai te peu e hoʻi faʻahou i te māʻitiraʻa, e tītau ʻia fārerei faʻahou terā paepae autonomie, nō te faʻaoti nā vai e amo te tuhaʻa hōʻē, te tuhaʻa piti, e te tuhaʻa toru. Mai te peu e faʻaoti, e vau e horo faʻahou, e fāriʻi vau. Te vāhi pāpū, e hoʻi ā ʻoe, e reva ā ʻoe i te fenua Farāni i teie hepetoma i muri nei, ʻaore rā i teie hopeʻa hepetoma? I teie hepetoma i muri mai. I muri nei. E taui roa tā tāua tumu parau e Nicole, e piti ʻāvaʻe teie e toe ra, ʻa haʻamata ai teie mau māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire. ʻUa ʻitehia i Faʻaʻā, i roto i vetahi mau ʻoire, e tē patu nei vetahi tā rātou nei mau tāpura māʻitiraʻa. ʻUa ineine ānei te pupu ʻAhere a Pōrīnetia nō teie mau māʻitiraʻa? E nehenehe parau ʻua ineine ʻAhere a Pōrīnetia. Mai te ʻāvaʻe ʻātete, ʻua faʻaoti te mau pupu i roto i te mau ʻoire ʻia ʻāmui e te mau pupu atoʻa, ʻo haere horo noa, ʻa haere ā Pōrīnetia. Teie mahana, e nehenehe parau, ʻua faʻaoti hōʻē ʻāmuiraʻa i roto i te ʻoire nō Taiarapu Est, Mahina, Paea e Tevaiuta. E te mau ʻoire ʻua faʻaoti ʻa haere ā Pōrīnetia, ʻia horo noa i tout seul. ʻŌtahi noa, ʻia horo ʻōtahi noa. E tāʻu uiraʻa hopeʻa ia ʻoe, Nicole, nō te mea, te ʻoire pū o Tahiti, ʻoia ʻo Papeʻete, tē vai nei hōʻē tāpura māʻitiraʻa tā ʻoutou i manaʻo i Papeʻete, ʻaore rā i tāpiri atoʻa ʻoutou i teie mau pupu, e tāpiri te mau autonomie, nāhea te faʻanahoraʻa? E tuʻu ʻa haere ā Pōrīnetia hōʻē taʻata ʻāpī, ʻo Tehei Boniface, nō te arataʻi te tāpura Papeʻete Tōʻu Here. Nicole, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, māuruuru atoʻa ra nō teie mau pāhonoraʻa, e māuruuru atoʻa ra ia ʻoe i te tāpaparaʻa mai i tā tātou nei veʻa. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Terā hoʻi teie parau ʻoaʻoa nā tātou, ʻua matara te mātete Māpuru a Paraita, tei ʻōpani i tōna ʻūputa tahi hepetoma i teie nei, nō te tā mai, nō te pāmuraʻa i te rāʻau haʻapoheraʻa i te ʻiore. I teie poʻipoʻi nei, ʻaita te feiā hoʻo i huna i tō rātou manaʻo ʻoaʻoa nō te mā o tā rātou vāhi raveraʻa ʻohipa, e te reira nō te matahiti tāʻatoʻa. ʻUa fārereihia atu e rātou e Laure Philibert, ʻa hiʻo mai. Ça, ici, c'est bon. Ça, là-bas, c'est bon. Mai tōna ʻōpaniraʻahia i te 31 nō Tītema, i teie mahana ʻua matara faʻahou te mātete Māpuru a Paraita. ʻUa hoʻi mai te feiā hoʻo e tā rātou mau māʻa, tauihaʻa e tiare, e matahiti ʻāpī teie, e mataʻi ʻāpī atoʻa rā. Hōʻē hepetoma i te tāmāraʻahia e te pāmuraʻahia i te rāʻau nō te tīnai i te mau ʻiore e manumanu. I teie poʻipoʻi nei, ʻaita te mau hoani i haʻamarirau nō te tāpapa i te mātete. E 15 taʻata nō tāmā te taʻatoʻaraʻa ia o te mātete, ʻua haʻamatahia rātou i te hora 4 o te poʻipoʻi, tae roa atu i te hora 6 i te pō. Nō te feiā hoʻo rahi te ʻoaʻoa, inaha ʻua tāmāhia tā rātou vāhi raveraʻa ʻohipa. Mā atoʻa nō te fāriʻi i te mau hoani. Mai iā Māmā Thérèse ʻo tē hoʻo nei i tāna mau tāpū ʻaʻahi e te ʻau hopu. Bien, c'est propre, mais marché, hein, tout le monde est content. Mais rahi client hier et le poids, teie ʻua poupou roa. ʻUa ʻoaʻoa atoʻa ia te mau feiā rave ʻohipa ʻū nei, te mau feiā hoʻo, e hoʻi mai ʻū nei i te mātete. ʻA tau matahiti i teie nei tō te mātete riroraʻa ei pū rahi nō te ʻoire nō Papeʻete. Vāhi fārereiraʻa nā te huiraʻatira e te mau rātere. E hau tātou ʻua taʻa ʻē roa atu ai i te pae nō te tūʻaro, e tāpeʻa mai tātou i te mau faʻaineineraʻa faʻahororaʻa pōpō, e tuʻeraʻa pōpō tei ravehia i te ʻāmuitahiraʻa, e te reira nā te mau taureʻa nō te pū CPP, e te pū SPAM, te FA, maoti rā te faʻatitoraʻa i nā faʻaineineraʻa e piti, ʻo terā e terā tūʻaro nō te faʻahohonu atu ā i tō rātou nei ʻite. Hoanui Atuahiva tō mātou tei tonohia atu, tumu parau rā teie e faʻaineinehia mai e Vaitiare Nauta. E faʻaineineraʻa huru taʻa ʻē, inaha hoʻi tē ʻāmui nei tō te ʻāmuitahiraʻa haʻamāʻona e te faʻahoro pōpō nō te ʻaitaui i te ʻite o terā e terā māʻona. 20 tiʻahapa rātou i ʻāmui i niʻa i te roaraʻa e toru mahana faʻaineineraʻa. Donc il y a effectivement beaucoup de transferts. Mea rahi hoʻi te ʻaitauiraʻa i rotopū i te mau haʻamāʻona i te faʻahororaʻa pōpō. E tūʻaro vitiviti e mea tītau iho ā e ʻōpere i te ʻite. Te mea hinaʻarohia ra ʻia ʻānoʻi te feiā haʻamāʻona i te feiā faʻahoro pōpō, nō te ʻapo i te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tō rātou ananahi. Puisse en ressortir des choses intéressantes pour ces jeunes. Nō te ʻōmua i te haʻapiʻipiʻiraʻa, mea faʻaineine maitaʻi te uaua ʻōpū, te tūruʻiraʻa nō te haʻapāutuutu i te tino, mau faʻaineineraʻa ʻo tei ʻore e ʻitehia i roto i te faʻaineineraʻa faʻahoro pōpō. Ben, c'est top, on fait plein d'activités. Mea au roa, mea rahi te faʻanaʻanataeraʻa, e ʻere 10 e te faʻahororaʻa pōpō. Ça va changer et C'était bien. On a appris des choses. E mau ʻite maitaʻi anaʻe terā nō mātou, e ara atoʻa ia mātou, ʻeiaha ʻia pēpē i te turi ʻāvae, e te pūʻoiraʻa ivi. Des genoux et des chevilles. Te vāhi faʻahiahia e rāveʻa teie tau haʻapiʻipiʻiraʻa i te tauturu i te mau māʻona i roto i tā rātou tūʻaro i te roaraʻa o teie matahiti. Terā, nā teie atoʻa tumu parau e ʻōpani roa i teie nei veʻa, i roto maʻa tei maiti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delattre, nō ʻū nei e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.